Cò thogadh an teine a' chiad dol sìos sa mhadainn anns a' gheamhradh? Anns an sgoil? Chan ann ach anns an taigh anns an robh sibh a' fuireach. Ò, mo sheanair, bhiodh e ag èirigh anns a' mhadainn, 's chuireadh an t-àite blàth nuair a dh'èireadh sinn. Aye. Agus dè seòrsa de chonnadh a bha sibh a' cleachdadh? Connadh cruaidh, anns a' choillidh. Agus feumaidh gun robh siud na obair mhòr. Ò, obair mhòr, yeah. 'S e na... Aye, ach gus gearradh sa choillidh. Tarraing dhachaigh ann an November. Dèanamh deiseil airson a' gheamhraidh. Yeah. Bhiodh tuinneapan is buntàta, a h-uile rud anns an deileadh, deiseil airson a' gheamhraidh cuideachd. Bhiodh. Bhiodh. Ach chan eil sìon mar sin tuilleadh. Chan eil, chan eil, chan eil. Robh, am biodh seòrsa de bhiadh agaibh a-staigh a bha car sònraichte mar a tha maragan? Ò, bha maragan againn cuideachd. Tha still againn. Bha? Bha ainm aig muinntir Chrochais Mhoire a bhith a' dèanamh maragan. Ò, yes, ò. Ach chan eil iad a' dèanamh sin an sin tuilleadh. Nach eil? Ach tha e aig. Tha iad ga dhèanamh an sin. Anns an lèig? Ah, uill, chan eil anns an lèig. Chan ann ach dìreach beagan ri taobh, mar a their iad. Yeah, yeah. Yeah. Agus an e lèig a tha sibh ag ràdh ri Gabarus Lake? Yeah, sure. Yeah, Gabarus Lake. Yeah, lèig. Agus maragan, an e marag gheal, no marag dhubh, no an dà chuid? Marag gheal, chanas mise riutha. Yeah. Yeah. A bheil fhios agaibh ciamar a tha iad ga dhèanamh? Ò, 's aithne mar a tha iad a' dèanamh na marag gheal, chan eil fhios agam mu dheidhinn tè dhubh. Yeah, tè dhubh. Yeah. Dè tha iad a' cur ann? Dè tha iad a' cur ann? Uinneanan agus piobar agus salann agus oatmeal, mar a chanas tu sin ann an Gàidhlig. Min-choirce. Min-choirce, yeah. Agus gheibheadh tu sin mar a bha iad a' dèanamh na maragan, fiù, 's iad math cuideachd. Och, 's gann gun gabhadh iad beat, tha iad eagalach fhèin blasta. Agus am feumadh iad na maragan a chrochadh? Bha iad a' cur air loidhne a-muigh. Oh, sure. Agus nuair a bha iad às, iad gan goil agus gan dèanamh mar sin. Aye. Agus nuair a bha iad às an uisge theth, bha iad gan crochadh air loidhne a-muigh. Tha mi a' tuigsinn. Yeah. Gus am fàsadh iad fuar. Gu dè an t-àm dhen a' bhliadhna a bhiodh iad ris na maragan? Oh, it's no one in October, November, October. Nuair a bhiodh iad ris a' bhùidsearachd, yeah, mar as trice. Yeah. Yeah. No. Robh, an cuala sibh riamh guth air seòrsa deoch a bhiodh ann, agus 's e analas a theireadh iad ris an deoch seo. Agus air an oidhche, ma dh'fhaodte, anns a' thall ann an River Denys, sna crìochan sin mun cuairt, cuid dhen t-seann fheadhainn, ghabhadh iad deoch air an oidhche mus rachadh iad a chadal. Agus 's e analas a theireadh iad, no analas, ma thogras sibh. Agus 's e na bhiodh ann dìreach, och, tha mi a' creidsinn, leth-ghlainne de bhainne. Agus chuireadh iad ann an uair sin uisge cuimseach blàth agus ga chur siud mun cuairt. Is ghabhadh iad siud mus rachadh iad dhan bhobht. Cha robh iad a' cur rum idir ann, an robh? Tha, well, Chan eil fhios agam a-nis. Chuala mi gun robh a leithid ann ge-tà.